Shalom amanginang. Adorang sotapuka parmingguata martangyangan ho maita di bagasan rohatta. Amin. Maredde mahita sia buku ede nomor 10 ayat sada rodi 2 tabba 5. Hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale di bata, asini roham di parsitongaan ni Joromi. Suman tuguar mudo baritam ale di bata, ro di ujung ni tanoon, gog hati gorando di sia mumi. Timbul do Jehovah jala pujian situtudo di bagasan hutani di batata, di atas dolok haba diaunai. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargoguna suatu dosan. Jala para siroha na sumurung. Di pangidoroham nang mengulu jala martua hami sogut. Nung ngaragam dalan na dibahen ho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaun sogut. Di bahini hupaserep hami manuaeng rohanami mangido siyan ho. Selehon matodim na badia itu hami. Asa porseya hami di holong ni roham di hami. Say hutanyon hami ma suaram. Na mga poy hami di tiki para si rohaon nuaeng. Asa sapang hami tuhang uluan. Na pinaradimi di hami.
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita siya buku ede nomor 10 ayat sia. Tangi honamu mapatik ni debata. Patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggu. Dinau no marima ulahamu nasa si ulonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jehoba debatamdoi. Dan jadi homangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe, namangebati hutam. Ay dinaw namari do ditoppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahini do, umbahen na di pasu-pasu di bata Jehoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita, mangudahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marede mahita siya buku ede nomor 175 ayat sada rodi 2. Inai dosa
atau poti madosata tu dibata martangiang mahita. Ale amanami jala dibata nami na di Banua Gijang, pargugo na suatu dosan, pardingan basa doho, jala rodi sa liling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jod do hami mardosa maradupon ho. Jala jod do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalawsyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalawsyon nami. Unang alang asi ni roham. Say urupi mahami. Ho ali Tuhan di bata hatuan nami. Palua hami, jalasi sa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasesan di dosa. Para siroha jala pardingan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajatota. Songon asini rohani amana mida akka anakna. Asin rohani Jehovah di akka na magkabiari ibana. Hasangapon madi di bata na di Gijang. Amen. Maret di mahita siya buku ede nomor 470 sada, ayat sada tabbatulu.
Tajahama hatani dibata turpuk diari mingguon. Ima nanienet sian Joshua 24. Mamuka sian ayat 14 sahat Rodi 24. Joshua 24 mamuka ayat 14 sahat Rodi 24. Tajahama marsika soring. Joshua 24 ayat 14. Ope saya habiari hamu majahoba. Jala marsi hohot rohamuna mengelui ibana di bagasan hasitongan. Jala paholang hamu di batasi leban. Aka nanioluan ni opumuna di baribani batangaiki. Dohot di Mesir. Jala ului hamuma Jahoba. Allah sogo amalai Jahoba. Pilih hamu mangsa dariwan mana disenai oloan lunga. Manang di atas ada makanan oloan ni umpuna ni baribani batangaiki. Manang de bata ni halak amari umpuna tano nani amunai. Alayando au doho dan aku sejabu ikon Jahoba dooloan amai. Dungini na bang soima mangalusi. Do may sian hami. Ang gutung manadikon Jahoba. Laho manguloy akadibata sileban. Ay Jahoba dibata ta. Doa pampunas doar siang tanon isi. Siang bagas parhat obatnya. Jalai banyak bahan di adoparta. Tanda apa na boloni. Jala diramoti dohita disandok dalana ditadalani. Di tengah-tengah disaluhut bangso akan kita bolusi. Jahoba huhut mengojar saluhut bangso. Rodi halak amori namaringanan ditanui jumulu sian hita. Hamipe Jahoba do naing uluan nami ay ibana do de batata. Dumi ini si Joshua atau bangsoi. Dang tarbahan kamu melalui Jahoba. Kayak dibata nama dia di dana. Dibata parimas di dana. Dang tagamon mengapi rohana amida. Pangalawasian muna. Dawat mida dosa munai. Molotung ditadikun hamu Jahoba. Jala di oloi hamu akka dibata sileban. Marbalik ma ibana manoroi hamu. Tung siap hamu bahinonna. Hobar tu uhumna nadinggani naung binahenna tuhamu. Dumi inabangsoi aku si Joshua. Si Toka mangdoi ikon Jahoba dengan lawanana. Jadi didok si Joshua matu bangsoi. Hamu sadiri do si tidangi dopak hamu. Pabuah naung dipilit hamu Jahoba. Naing uluamu ibana. Jadi nina nasidama hami matutu si tidangi. Ope panghalang hamu mengadika silaban. Akan dari tengah-tengah munai. Jawab rambut hamu dengan mengaku Jahoba. Debatan Israel. Jadi nina bangsoi matu si Joshua. Jahoba dibata taido naing uluan nami. Jala suaranai naing tangi honon nami. Olat ni masahatna. Martua doakan atu mangion hatan di debata. Jala nau peopsa. Amen. Maret demaita sia buku ede nomor 240 ayat sada tabatulu.
tidak ko mahapor siyaw tay. Songon na hinatidak ko ni dungata sa hapor siyaw di sadok portibion. Rap mahita mandok. Aw por siya, di bata Jehova, ido ama pargogona suatu dosan, na tumopalangit dohot tanoon. Aw por siya di Jesus Kristus, anak di bata Jehova na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya to di porbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernid, di panguman ni Silatus, na matatarpa jalo iba na di hao pinorsilang, na tuwa tubanotor lungitan, na mula mangulo di hari patuluhon, na manay tu surgo, lauhun tu siya mundi bata Jehova, amanay parguguna suatu dosani, di si may bana pa'y mamula sugot tu tanoon, manguhumi halat na mangulo dohot na mate. Aw persia, diton di porbadia, jala dong sada huria na badia, huria to panhala Kristen at ka na badia, dohot dia sesaw ni dosa, dohot dihatain na mandok, mula mangulo sugot daging ni halat ng mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Tabigay matiting di minggu sa darion. Shalom, Shalom. Parhalado HKBP Serpong Pasaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro, dohot na patupahon permingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Laos huhut ma pasaton nami sian Parhalado, selamat ulang tahun tu ruas ni Huria na marulang tahun ari hatu tubuh, dohot na marulang tahun Parsaripeon di mingguan. Iramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita salurutna. Tikting Minggu 20 Oktober 2024. Sada. Goarni minggu ta ima Minggu 20 sada dung Trinitatis. Sadarion Minggu 20 Oktober 2024 masuk mahita tu Minggu 20 sada dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasitolu sadauni debata ama anak dohoton di perbadia. Topik Minggu sadarion ima hadaulaton ni namar roha. 2. Dadanak na tubuh. Di hari Minggu 10 tolu Oktober 2024 di basa-basa hotuata do sadadak danak boru tu keluarga Luis Dwi Sefri Opusunggu inang Yolanda Josephine Zebua wik parserahan ipas do dak danaki nang notorasna. B. Di hari Minggu 10 Oktober 2024 di basa-basa hontuata sada dagdanak boru tu keluarga I Wando Mandalahi inang Advent Elita Simamora wik Bethlehem. Hipasdo dagdanaki nang natorasna. Tolu. Cuti uluan huria HKBP Serpong. Hombar tu bisolot ni Preses HKBP Distrik 20 Sada Banten nomor 100 sia garing D 20 sada garing PDT garing 10 Romawi 2024 Pendeta Samuel TH Ambarita mendalani masa cuti pelayanan mamuka siang tanggal 10 Oktober 2024 saleleng Pendeta Samuel TH Ambarita di Bagasan Tiki Cuti pelaksana tugas uluan huria ima Pendeta Rahmat Simanukalit. Saya di pasu-pasu Tuhan mas keluarga Pendeta Samuel TH Ambarita di Tiki Cuti Pelayanani. 4. Jam kerja dohot hari libur pegawai HKBP Serpong. Mamuka tanggal 1 November 2024, jam kerja dohot hari libur ni pegawai di gereja ta HKBP Serpong, songonon ma partordinga. A. Tenaga administrasi, Selasa 1 Minggu, mulai pukul sia 1 pukul 10 pitu, WIB. B. Tenaga kebersihan, Selasa 1 Minggu, pukul 8.30, 1.10 WIB. C. Tenaga sound system, dohot multimedia, Selasa 1 Minggu, pukul 8.30,
pukul 16.30 WIB. D. Tenaga keamanan Senin 1 Minggu 24 jam dibagi 2 shift. Hari Senin ima hari libur sude pegawai kecuali tenaga keamanan. Jala molotung ngadong akar ruas ni huria na mangido pakobasion siantongani huria di hari Senin, langsung ma dihubungi koordinator WIK dohot sekretaris huria molo marpardomu antu administrasi dohot pelayanan huria. Jala dohot bendahara huria taringot tu parhai pengon. 5. Pakobasion partangyangan WIK. Patupawan ni huriata do partangyangan WIK masuk pukul 20. Hari Rabu 20 Oktober WIK Betani. Nama jabui keluarga Daniel Leonardo Samosir inang Agnes H. Manurung. Keluarga Donald Hofda Sinurat inang Stefani Kurnia R. Sianipar. WIK Efrata, keluarga calon situa di Hot P. Simarmata inang Herlinda Gultom. WIK Judea, nama jabui keluarga Sumando Leo Geo Nababan inang Margaret Umi Wulandari dohot keluarga Nyonya Rosmawar Nababan Boru Hasibuan. WIK Galilea dibagas keluarga Samson Mangada Sidabutar inang Naomi Eriwati Silalahi. WIK Kanaan keluarga Malwin Tigor Sitompul inang Dumaria Simanjuntak. Kamis 24 Oktober 2024 WIK Sion nama jabui 5 keluarga. Keluarga Ricardo Rahmat H. Siahaan inang Esther Romauti Simamora. Keluarga Sam Letare Simanjuntak inang Gebi Oktavin Gultom. Keluarga ganda Tupol Rudi Marpaung inang Febi Karina Panjaitan. Keluarga Alfredo Situmorang inang Oloan Nurintan M. Tampubolon. Keluarga Arnold M. Ambarita inang Rosalina A.M. Sihombing. WIK Jerusalem dibagas keluarga Henry M.T. Situmorang inang Unedo Lestari A. Purba. WIK Bethesda Sel Amos dibagas keluarga Situa Saur M.T. Manalu inang Lencina Lumengaul. WIK Bethesda Sel Elia dibagas keluarga Daniel Hasudungan Sibarani inang Lady Sylvia Silalahi. WIK Bethesda Sel Gideon dibagas keluarga Better Pasaribu inang Irene Rahmawati Stanggang. WIK Patmos dibagas keluarga Andreas T. Tampubolon inang Elizabeth Simamora. Onom, aka ulawani HKBP Serpong na naing di Patupa. 2 subuh, naing di Patupa di hari Sabtu 26 Oktober 2024 pukul 5 maringanan di ruang Deborah HKBP Serpong, WIK Patmos Judea Galilea dohot Nasaret Nagabe tuan rumah. Partangyanganon diuluhon pendeta Lucy Meliati Panggabean. Ibadah PA NHKBP. Naing di Patupa di hari Sabtu 26 Oktober 2024 pukul 10 siang WIB maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Songonima soare ni tikting sadarion, hatorangan na umapit taringoto aka barita tikting dohot tikting parhepengon, boy mataida di tikting naong disagihon di WA Ganubrik Mauleate. Marede mahita sia bukede nomor 724 ayat sada rodi 2. Bagaimana
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti akati-ati, dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamua kadongan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata nagabe turpuk jamita, di bagasan parminggota sadarion ima natar surat di buku di surat ni Apostel Paulus madaboton huria Rom bidu 12 ayat sada sahat rodi ayat walu songoron ma didok katana tapai hutihut ma di bagasan rohatna nah wapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pilihan na mangulu, nabadia, na hinaholongan ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Jalaunang gabe sarobak kamu dohot portibion. Alai gabe ibaru mahamu, dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli na hinalasonna dohot nasundenggan ai marhitesian asini roha na nilehon na tuau hupaingot ma ganup hamu unang ma torbang rajumi hamu dirimuna lobi sian napatut alai itap ninatamama parrohao kamu ganup marguru tugodang ni haporseaon natinurpukon ni debata tu ibana. Upamana torop do ruas ni daging ta alai dada saulaon ruas isude. Songoni do hita torop sadaging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita. Ganup majalo silehon-lehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tuhita. Ia panurirangon naing ma mardomu tuha porsiaon. Ia ulaon marhobas ba ulaon marhobas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia namangasihi sian bulus ni roha ma. Ia namanguluhon maringgas nirohama. Ia namar basa-basa sian las nirohanama. Ido yang go sahatna. Hamua kadongan adonggo padohan di hata Latin nama dok songonon. Lex orandi, lex credendi. Et lex vivandi. Lapatanna hukum atau norma doa adalah hukum iman dan juga sekaligus hukum kehidupan. Manang bahasa sederhanana songonon. Manang ahape natinang yakom muna laus ido haporsio muna. Jala songo dia haporsio muna, laus ima na hinanguluhon muna. Amanginang, dangtar sirak kita ngolu haporsiota, dohot ngolu si partangyangota, dohot ngolu si ganupari, parange nang pabahenata. Tung takas do tarida sasitong nga kualitas ni haporsiaon ni sasahalak, marhite-hite parange manang pabahenan na. Dang tergabusi. Jala kualitas ni haporsiaon ni sasahalak. Dada ditotuhon. Sadia ringga si bana marminggu. Martangiang. Alai tadi songo dia ibana makaporsiai Tuhani. Ido didok di padohan hata latini. Jala
laus ido sasitonga songon situhuni na pinasahat ni apostel Paulus di suratna tuhuria Rom di bidu 12. Alan ido amanginang molo tapamanat taringot tujudul ni turpuk taon didokgo si paingot mangulakon haporseakon dohot holong ni roha. Manang boy dohonot ta songo dia do sasitonga hataridaan ni haporsiauta ima nanaing odol honon ni turpuhon. Hurian hina holongan ni Tuhan Yesus sudedo hitara marhato poton bahwa ia hita saduhuna halak na porsia digoarni tuhatai iduati si iuton Kristus na porsia di Tuhani jala ganu minggu saya tadok go au porsia alain waing tauji majolo songo dia do tutu kualitas ni ha porsiota sabolu sahirana erge do turpuhon menggelitik taringot tu hadiriota songon halak na porsia ala memang ditotuhon songon dia do nilai ta. Ala ni amang inang taidama na parjolo si hanguluhonon ni akana porsia ima marhadaulaton manang beribadah. Omong kosong saya tadok kita porsia ala dakya beribadah. Omong kosong tadok kok kita si uto Kristus aladakya marhadaulaton manang beribadah. Jadi gambaran tentang iman percaya kita dinyatakan dengan bagaimana kita beribadah kepada Tuhan. Bohado tutu pangatu siota taringot tu ibadah. Memang gobaran secara umum molo taringot tu beribadah donot tama parmingguon, partangyangan, ate ngulu ritus parsobautama ido ibadah na taatusi. Molobor hasian secara etimologis kata ibadah hadaulaton dihata heber di doon abad jala ima na bergeser tu hata Arab, jala diadaptasi mai tu hata Indonesia abodah ibadah. Di hata Gorik, di dok di Latreia, manang di hata Inggrisna, di dok ma ibadahon worship, penyembahan, pujian. Asa molo tagoari taringot tu ibadah, namar tudu-tudu doi songon bukti hauduhon pangoloyota penyembahata tuadopan ni dewata. Jala ido nang naniodolhon di buku Joshua bidu 24 nakin. Isedo naing olowan. Ima hataridaan ni ibadah. Berarti bisa kita katakan bahwa pusat dari segala peribadahan manusia adalah menyenangkan hati Tuhan. Menyenangkan hati Tuhan, bukan menyenangkan hati manusia peribadahan. Jadi molomar minggu pehita, dang nama ngadului manang hasonangat kita, alaina menyenangkan hati Tuhan do. Ido. Odo ikon garis bawah hata manginang, alani ido ikon boydo makna ata. Dia dosa sitonga peribadahan hadolatun nataula salelengon. Jadi dang apalah sitong be molo taguari adang tabu namar minggui ningor rupani. Adang naneng pasona kok kita beribadah. Bukti iman percaya kita, bukti kita mau menyembah Tuhan, itu peribadahan yang kita lakukan.
Jala songo dia petor tinggi jamita hata ni debata dang bedon adang tabu merjamita isan dang pagi giok ko pinggol dang alai hata ni debata laho mabuak kita tuang uluan. Jadi boy maju pak kita na barjulu. Na baruakon molo didok ibadah. Ahado ibadah na sejati. Dadakolan sebatas diritus keagamaan, ditata ibadah sabing, parmingguan, partangyangan, do nanga kebaktian na asing. Alai didok di bagasan turpuhon, pasahat hamuma daging muna, bahen pelian na mangulu. Nabadia na hinaholongan ni debata, ima hadaulaton ni namarroha. Ima hadaulaton na sejati. Ibadah yang sejati adalah mempersembahkan tubuh kita sebagai persembahan yang kudus, yang berkenan bagi Tuhan. Meragam do hataridaan ni peleat di tonga-tonga ni bangsa Israel. Doho diragam niaka agama-agama na asing. Alai boido dohonon, ia pelean na pinasa nasida, boido songon manubut roha, boido songon dalan laho pasahaton, mauliaten ni rohana. Jala somalna songon na di bibelon, akka pahapahanan, jagal daging ido di pelehon nasida. Bahkan di agama-agama suku kebudayaan asing, boido dipersembahkan ngolu ni sasahalak gabe persembahan tu akasi sobaun nasida. Dan apalah songoni nanaing ni maksud ni Apostel Paulus di Turpuhon. Alai boido gabe hataridaan ni totalitas ni ngolu taringot tu persembahan manang peliani. Dan boido honota bahwa ketika kita beribadah melakukan penyembahan hadaulatot di hadapan ni debata pasahatot tama peliata. Gabe sangado merenung awa manginang dina hujaha turupuk na budari molo dipangido debata pelehon ma dagingmu pamatangmu ninna. Baru naing mulai pangido pak niba, manang tangan niba. Enga songon haduk bainon. Hape jangankan pasahaton pamatang, pasahaton nanido ni di bagasan turpuhon. Haru pasahaton taringot tuaka pilihan naung somal niulahope songon namar pikir do. Amanginang tauji majolo mangaranap. Ati, ay mololau hita parkir di mall dulu bihurang 2 jam songon jam ni parminggota ngolo jadi uang parkir ta. Alayolo do ubelga uang parkir ta di moli sian pilihan nata pasahat. Hita majo mabayakon ay tung neang ni rohatai hape maradopon tu hatai ati. Bayako kita madak yaong marungutungut kita pasato parkir di mall. Dang nasaon ninna ay belgudang may ay turahan me ko ini ngon rupani. Alai bayako kita ma. Olo do sipata molo pas merdala kantong pilihan petijo pas majo ada songol merdada sakwinna ala memang dangong bewang kecil o majihana. Dia nak gumeleng, odo jot mamu kasyakuta. Hape lobi siani di lehot debatado dita. Nah, nuai didok pasahat tamuma daging muna. Deta madok hu pasahat ma tu Yesus sudina nguluki. Waduh pasahaton. Dan totalitas hidup kita menjadi bahagian dari ibadah. Asa taringo tu hadaulatoni ibadahi
adalah bagaimana kita memakai mulut kita, tubuh kita, hidup kita sebagai persembahan yang kudus di hadapan Tuhan. Bohama bain ibana badia las rohani Tuhani ima hadaulaton ni namar roha. Dakolani laus doho do dakolot di parduru dakolot daging alai doho do nang toddi doho pikirata. Ido bahen di do apostel Paulus diuduk niterpuhi gabe ibaru mahamu dung muba pikiramuna. Doho nang pikirata todita iko pelihonota mai. Memang bertransformasi mengalami gabe ibaru dang namura. Alaiko dohonota do adong tekat jala iko todini debatado na patauho kita marhai baruoni. Songodia do gobaran ni na marhai baruon. Ima molo saihirana bermetamorfosa jala hata gabe ibaru didok dison sian hata metamorfose ide. Jadi sian gilok-gilok tu kepompong tu kupu-kupu sian narotak sian naroa terus membarui diri gabe lam uli gabe sempurna. Ima ngoluta. Selama kita punya tekad mau membarui diri, ido natama, ido nagabe pelean nabadia diadopan ni debata, ido nagabe hadaulaton ibadah natutu diadopan ni debata. Amanginang molo tabereng dada kholan marhai barun. Alai donang marhatoruhon ni roha. Bagaimana kita menganggap diri kita tidak lebih pantas atau tidak lebih patut dari yang pantas. Hatoruhon ni roha dang na mangarajumi dirita tumibos yan nakanasim. Alay sa balik na memang laus ido sahit ni zaman nanti. Dang boy tumibo halak siya kita. Molo jago si patut ni halak ikon jago si patut tak. Molo jago mobil lau jago ada baru pala songoni ningor rupani. Hidupan godak kala habis-habisan digaya sampai sobinoto be sabam. Alai itap ni natamama parrohau kamu marguru tu godang ni ha porsiaun na tinupukon. Dan bagian dari ibadah adalah memakai setiap talenta silehol-lehon ni debata di ganup kita. Dan setiap kita pasti diberikan karunia itu. Diberikan karunia itu untuk dibagikan. Jala marasing-asing kok karuniai. Molo marsilehon-lehon dilehon masian las niroha. Molo haguruodo badiajari mado denggan. Molo paredeodo bah paredeoma. Dan setiap orang tudos songo pamatang tai. Dang dos gunana sudi. Dang dos gunani tangan doh pamangan. Dang dos gunani pat do pinggol. Bayako kamu mah molo dos gunana sudi. Molo tangan totu ido makadi si panganot pamasuk ko tu pamangan. Pamangat do makilhil si panganon. Molo sangat tu pinggol ibay bayako kamu mah dang binoto be. Sudina adong fungsina masing-masing. Hobar tu si lehon-lehon nih. Dan demikian juga setiap orang percaya diberikan karunia untuk melayani Tuhan. Dan itu menjadi bahagian dari ibadah kita. Tidak ada orang yang tidak bisa dimampukan untuk melayani Tuhan. Adong nagabe parhalado, adong nagabe organis, adong nagabe song leader, adong nagabe pungwanina parede. Adong nasing meragam-ragam. Alai bauna ngatong isapuri naso sisapuranna. Si mata olo do jolma ujago makatai daripada mengulahon talentana. Si boto saluhut. Bermasalah taring musik ibana 2000. Salah orang par musikinna.
Apalah memiliki poti mare de pedangnya tusi, ale saya salah per musik. Anak sojagodo per sanguliron. Ai gardo sudah, dan pas no nena. Marsol misasi pesuet tusi. Odo jiana. Kan itu. Ibe kala hamole teonna. Lalu bulu, babil lakoni inna. Iya iba namanya mapain. Jadi ragam do nama berudut. Alani i tabereng ma amanginang ganup na adong dihita. Ahado na boy hubay Tuhan Tuho. Karena itu menjadi bahagian dan tanggung jawab setiap orang percaya. Molos wadong benin namu talenta si lehon-lehon ni demata di bagasan nguluta ngasih patak kasun. Mulosong belabana kita mangulu. Kalau hidup kita tidak berdampak, terlebih bagi Tuhan, orang minoto be. Jala hidup perenungan sasitong ngamanginang ibadah yang sejati songon ede di punguanina na sugot, ya paling tidak mengasihi orang lain. Itu juga. Badang boy, mampain lasruani halak bau nang mangarsahi, cileo-leo dui. Badang boy mampai sonak kala bau nang manusai. Ido nuain. Nah nuain tabereng mamanginang jala odo refleksi ni sude peribadahan na taulahon. Molo adong didok ibadah yang sejati. Ibadah na tutu totu adong go na kawi. So tunggo ibadah na taulahonon kawi saplono mati. Sahira na somarlapatan. Ganuk minggu hita mar minggu. Alay dang adong makorhon manang marlapatan. Dan memang seperti yang kita katakan, banyak orang tidak memaknai ibadah itu lagi di dalam kehidupannya. Boydo godang, roh halak tu bagas gereja, lahu marhadaulatun, lahu beribadah. Alay molo sinuku mula siag gereja, meruah ho sedia ho siag gereja. Oh itu, sungguh dia lo nakin, itu lemak, asal maroi bainna kan. Bahkan adong gorajol mate tu gereja holen na murum. Biadang boy murum ijabu kan. Hape gereja atrinet. Tabu jamita yang kebehara pakai gokol. Nah, holan amen ningon nang sai do inna kan. Olumah. Iya, bisa saja. Alai bertobatlah itu nang donot tak. Kan itu. So tunggabe magopo somarlapatan harorot tamanginang. Betul bagas joro jalan yang palasor rohani Tuhan itu songon ede rohani pop rohani na menyenangkanmu adalah kerinduanku itu kongoroan menyenangkan Tuhan ibadah tak kewajiban tadi kerinduan tamai jadi dangalana terpaksa berohi tatu gereja do napa satu peleape sian rohata nama sian panadaut tadi akka bahasa-bahasa ni debata jalan aparpudi amang songon nani dok ni upamani ala latin nakin ibadah tay dakola di gereja ala di ngulutta si ganupari sian pakkatayota paniseta parekelta jebeta daun ni halak madebata sian ngulutta amen martangi yang maita mauliate madihuali Tuhan di luas hohamin waing tumangihon hatam di bagasan hadaulaton nami obason. Ima tutu. Hadaulaton ni nama roha. Ima nama milihun ngulu nami. Daging nang tod di nami gabi pilihan nabadia di hadapanmu. Asa pakeon nami madaging nami. Pamatang nami. Songoninang roha dohot pikiran nami. Bahin panobaon nami diho. Songon haputusan ni si Joshua nama dok. Layang wow dong aku saja iko Jehovah do oluan nami. Laus ima panidangyon nami. Pawohodo totong oluan nami. Dada hola di parmingguon. Ale desa dok ngulu nami. Gabe ibadah. Gabe hadaulaton ni nama rohama. Pasu-pasu kami Tuhan. Babaur nasi ni roham. Asatung marlaba kami. Jala saluhu nasi lehol-lehom mudi kami. Pakyon nami may pasangapon guarmo dabadia.
Saluhut na talenta. Akan adong dihami. Gabi hadaulatan namin may tuadopanmu. Di bagasan Kristus Jesus, mauliate madiho Tuhan namin. Amin. Kurian itu hata, tapasahat ma piliata, mari di mahita. Luhur
Lahonai sada laus jongjok kita. Saleng oditano hati gormaroha hai odino matokon didani nebana. Tatangyakon mapiliata martangyang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut silehol-lehon nadingkan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may kebe uap na khusus di julum, pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon muri tonga-tonga ni uriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho mi onirodi Aleya manamin na di Banua Gijang say pinorbadia magwarno. Sa Roma harajon. Sa saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Ayo. Mulak mahamu di bagasar dami, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho, jala di pasaur honma, damena tutod di munabi. Amin.